Ҡана әле, аҡҡошонан ауыҙ итәйек, аяҡтарын бәйләйек, ҡанын ағыҙып алайыҡ. Ил күрергә сыҡтым мин, ер ҡошонан түгелмен. Йәшәй торған илем бар, илһеҙ етем түгелмен. Бар ҡоштарға баш булған, Самрау атлы атам бар. Ебәрегеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Үҙ нурына һуғарған ҡояш тигән әсәм бар. Ебәрегеҙ мине, атам барыбер табыр ул, килеп яулап алыр ул. Самрау тигән батшаның Һомай тигән ҡыҙымын. Аһ, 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 был ни эш? Телгә килде ҡошобоҙ. Хас әҙәмсә һөйләшә, гонаһ булмаһын ашыбыҙ. Алтын сәсем тарҡаһам, бөтөн илде нурға күмәм. Көндөҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм. Ебәрегеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Йәншишмәнең һыу юлын һеҙгә әйтеп китәйем. Самрау батша ҡыҙы, Йәншишмә, ҡана аҙаҡланырға итәйек. Шүлгән, Урал! Ебәрәкме әллә? Был ғәжәп байғошта башҡа бәлә килмәһен. Беҙҙең урына тотҡанды атаһы берүк белмәһен. Ҡыҙын эҙләп беҙгә килһә, еребеҙҙе көйҙөрөр, үҙебеҙҙе көлдөрөр. Бөгөн кис тамаҡ һайлап булмаҡсы. Тамаҡ тейеп ағайым, үлемгә юл ҡуймам. Кешеләмәм тип кешенең йәнен ҡайып ҡуймайым. Мин боҙмайым йоланы. Мин ағайым, башын үҙем ашайым. Ашатмайым! Ҡайғырма, хәҙер тамаҡлам да үҙеңә ата-әсәңә илтеп тапшырам. Оҫта ҡош Йәншишмәнең юлын эҙләп сығырмын. Ағаң һүҙен тотманы. Ана осто, тот хәҙер. Булыр ине аш әҙер. Ҡош һүҙенә алданып, тора хәҙер ҡаңғырып. Миңә уң яҡҡа, миңә һулға китергә. Йә, егетем, төҫ башын алыҫ илдән күренә, беҙҙең яҡҡа килеүҙән теләгем барлыҡ беленә. Һүҙен һөйлә, тыңлай, ҡулымдан килһә йомошоң, ярҙамсыңдан булайым. Үҙем егет булһам да, 5 ил барып белдем мин. Береһенә үҙем тыуҙым, икеһен йөрөп күрҙем мин. Таға ҡалған икәүһен күрергә тип сыҡтым мин. Ҡайҙа ғына барһаң да, кемде генә күрһәң дә, береһе үҙеңә баш эйә, икенсеһе аш эйә, көслө көсһөҙҙө эйә, теләгәнсә ҡан ҡоя. Шунда яуыз үлем бар, шунан аның ҡоном бар. Үлемде табып үлтереп, ил ҡотҡарыр уйым бар. Был донъяла үлмәҫкә, ҡара ергә кермәҫкә, минең миндә булмаған Йәншишмәнең һыуы бар. Минән ярҙам күрерһең, шишмәнән һыу алырһың, теләгәнен табырһың. Донъяла мәңге ҡалыр эш, ул да булһа яҡшылыҡ, күккә лә осор яҡшылыҡ, һыуға ла батмаҫ яҡшылыҡ, утҡа ла янмаҫ яҡшылыҡ, телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ.